Hola, ¿qué tal? Hago este video para anunciar mi siguiente serie, que será replicar este fuego estilizado. Para quienes vieron un video que subí la semana pasada, esto pretendía ser la réplica de la fogata de Tears of the Kingdom, pero me di cuenta que iba a ser un video, una serie muy larga y muy compleja, entonces simplifiqué la técnica y llegué a este resultado. Y bueno, tenemos varias cosas. Principalmente tenemos la flama, que bueno, tiene aquí su textura. La textura está hecha por capas. Está esta capa y está esta capa para juntarse en esto. Y con color pues se ve así. Tenemos el humo, que tiene su parámetro para animarse. Y tenemos las chispas, que realmente el material es muy... ay, un segundo. El material es muy sencillo, es solo esto, pero todo el trabajo se hace en el sistema de Niagara, ¿no? Aquí lo podemos ver. Y además también está este material, así como quemado para los troncos, para la madera de la fogata. Y todo va a estar en un proyecto en donde tendrán integrados los elementos de este nivel, y el nivel ya hecho, tendrán estas texturas que usé para los diferentes materiales, y el correspondiente mesh de la madera para el fuego. Y bueno, voy a irme un poco más lento de ahora en adelante. Mis demás ocupaciones ya me están alcanzando. Voy a hacer un video a la semana, subiéndolo los martes. Y bueno, en todo caso, muchas gracias para quien me ha estado siguiendo y comentando mis videos. Y bueno, nos vemos en el próximo.